HD Pro. Acclame très fort, acclame très fort, acclame très fort. Chapa makofi. Merci beaucoup. Asante mingi. Livre de Job, chapitre 42. Kitabu ya Ayubu sura yake 42. Job, chapitre 42. Ayubu sura yake ya 42. Nous allons lire le deuxième verset. Tutasoma kisara yake ya pili. Job chapitre 42. Ayubu makumi ine na mbili. Nous allons lire le deuxième verset. Tutasoma kisara yake ya pili. Après nous allons sauter Tutaruka pour lire le 12e verset jusqu'au 17e. Jwa kusoma kisara ya 12 mpaka 17. Mais notre texte de base c'est Job chapitre 42, le deuxième verset. Lakini nyandiko yetu ya misingi inakuwa Ayubu makumi ine na mbili kisara yake ya mbili. Nous lisons au nom de Jésus. Amina. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. Moi, Job, je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose. Mimi Ayubu najua Mungu unaweza yote na hakuna kitu kile kinaweza kukupinga. Verset 12. Pendant ces dernières années, miaka ya mwisho, Job reçut de l'Éternel Ayubu akapokea kwa milele plus de bénédictions mabaraka ya mingi qu'il n'avait reçu dans les premières. Ile aikupatake hata mara kwanza. Il posséda 14 000 brebis, akakuwa na makondolo 14,000, 6 000 chameaux, alikuwa na ngamia 6,000, 1000 paires de bœufs, alikuwa na ng'ombe 1,000 et 1000 ânes. alikuwa na punda 1,000. Il eut 7 fils, akakuwa na watoto wanaume 7 et 3 filles. na watoto wanawake 3. Il donna la première le nom de Jemima, akapatia mtoto wa kwanza jina Jemima, à la seconde celui de Ketia, wa pili akamupa jina Ketia, et à la troisième celui de Keren et Pig. na watatu akamupa Gerel et Pig. Il n'y avait pas dans tout le pays akukwa mu inchi yote mzima aussi de belles femmes wanawake wazuri que le fils de Job. kama watoto wanawake wa Ayubu. Leur père leur accorda baba Abu akapapatia une part d'héritage alikuwa papatia semo ya urithi parmi leurs frères. katika wanduku yabo. J'aime surtout napenda zaidi le 16e verset. Kisari ya 16. Job vécut après cela Ayubu akaishi kisha 140 ans. miaka 140. Et il vit akaona ses fils watoto wake et le fils de ses fils akaona watoto wa watoto wake jusqu'à la 4e génération. mpaka mkizazi kaine. Et Job mourit Ayubu akafaridi âgé. mwenye kukomea. Yobu akafa mukulakaja, Ayubu akakufa mwenye kuzeka, rassasié de jours. mwenye kujaziwa na masiko. Job mourit Ayubu akafaridi âgé mwenye kukomea et rassasié de jours. na mwenye kujaziwa na masiko. Merci beaucoup, veuillez vous asseoir. Asante mingi, mnaweza kugeti. Papa Emma, Baba Emma, okotanga tout juste le 2e verset. wewe utasoma paka kisari kapili. Tout juste le 2e verset. Kisari kapili bule. Mwanda mulenga wa Ecclesia Katolika.
Habari njema ya kanisa Katolika. Vense mwibiji wa mukanda wa mfija mukulu ujuwamba ne. Njimumanya ne ujuwangulu yonso. Njimumanya ni ujuwangulu yonso. Najua uko wa uwezo yote. Chuju ushinga kwenza ujuwuchukumbasha. Hallelujah. Verse. Papa balulula. Njimumanya ne ujuwangulu yonso. Ujuwangulu yonso. Chuju ushinga kwenza ujuwuchukumbasha. Kile unataka kufanya uko natimiza. Merci, on peut encore acclamer pour la gloire de notre Dieu. Na makofi ndio tukufu ya Mungu wetu. Tout Dieu, tout ça qui est l'ensemble, le maître des temps et des circonstances. Tunasema asante kwa Mungu, mwalimu wa makati, mwalimu wa majira. Zambu de mutuenze la grâce. Ule Mungu akatujalia neema. Il est le Dieu merveilleux. Anakuwa Mungu mwema kabisa. L'unique vrai Dieu. Yeye umoja ndio anakuwa Mungu wa kweli. Depuis vendredi, tangia mkazi tano, tu dis temu juambana. Tuko na kishina inasema notre Dieu, Mungu wetu, il paie tout. Anaweza yote. Tombola lobokono mobali likolo. Pandisha mkono yako ya umeyo. Ensemble nous allons répéter. Pamoja tutasema l'Éternel tu paies tout. L'Éternel tu paies tout. Amatisa mungu lobana nanga l'Éternel tu paies tout. L'Éternel tu paies tout. Zambi wangu. Mungu wangu. Ujubu kwenza bionso. Anastahili kufanya yoyote. Éternel wa milele tu paies tout. Unaweza yote. Na shaku imukwata jisha jijima. Acha kama kamate mabiri yote. Kwa tanu temeo. Shika paka kishina. Éternel wa milele tu paies tout. Unawezi yote. Et rien ne peut s'opposer à toi. Hakuna ule anawezi kukupinga wewe. Et la kabidi chanza mbolo. Panisha tena mkono. Amba kabidi l'Éternel. L'Éternel tu paies tout. Tu paies tout. Et rien ne peut s'opposer à toi. Ne peut s'opposer à toi. We wanzambi. Wewe Mungu. Ujubu kwenza bionso. Unawezi kufanya yoyote. Sikiliza. Tu dois introduire message pour quoi l'église. Tunafaa kiingilio cha mtume ndio kuambia kanisa. Lorsque notre Dieu se décide. Wakati Mungu wetu anachukua mipango. S'engage. Analitoa. Pour réaliser quelque chose. Kutimiza kitu fulani. Personne ne peut s'opposer à lui. Hakuna mtu ule anaweza kumupinga. Il est le Dieu capable. Anakuwa Mungu amewezaje. Il est le Dieu tout puissant. Anakuwa Mungu aweza yote. Il est le Dieu créateur. Anakuwa Mungu muumbaji. Il est le créateur incréé. Anakuwa muumbaji ule bakumuumba. Il est le Dieu imbattable. Anakuwa Mungu abile kupinga. Il peut tout. Anaweza yote. Et rien ne peut s'opposer à ses pensées. Hakuna kile kinaweza kupinga mafikiri yake. Muna mwasimana. Katika wiki. Tujiba muna David. Tukaona Daudi. Muntu. Ujideside. Anachukua mipango. Wambanyi na shamukia njujuko. Anasema hata sheria iko. Kanganga chilai Mefibosheta. Mukanibebeye Mefibosheti. Mukenju joko. Sheria iko. Mema njumu manya. Mimi najua. Mema muina. Mimi mwenyewe. Kuvumwela mukenju. Ndio kaweka sheria. Kajibwa lelo. Kwa siku ya leo. Anume muvumwela mukenju. Hata mimi nikaweka sheria. Ngaji deside. Nachukua mipango. Kanganga chilai Mefibosheti. Mukanibebeye Mefibosheti. Biblia tuambana. Biblia inasema. Baka ya kulodeba. Bakaenda kulodeba. Dans la maison de Maki. Kwa nyumba ya Maki. Loin de Jérusalem. Kwa mbali na Yerusalemu. Loin de Sion. Mbali na Saudi. Bakenda kikozwa Mefibosheti. Bakenda kumubeba Mefibosheti. Quel que soit boule mabwa Mefibosheti. Ingawa unene ya Mefibosheti. Kitu kwachi. Ile siko. Ngaleje batuvunabu vendredi. Naona bale tulikuwa nabo kazi tano. Mefibosheti wakabwela. Mefibosheti aliingiana. Nintumbisha nzambile. Nasifu Mungu. Avant même kutwadisha buyishi. La kwanza mahubiri. Lorsque notre Dieu se décide. Wakati Mungu anachukua mipango. Wabwela. Ndio upate kuingia. Ujini cha kubwela. Wewe utaingia pale. Ajinzambi wamba bwalo. Wakati Mungu anasema ujini cha kwenzeka. Eko nafanyika. Le crayon de notre Dieu n'a pas de gomme. Ile kiandikio cha Mungu wetu. Ce qu'il écrit. Kile kuna andika. Personne ne peut l'effacer. Personne ne peut le supprimer. Hawezi kupangushimisha. Badiba ya kalonda Mefibosheti. Batende kumubeba Mefibosheti. Badiba banda nenda mu capital. Banapanda naye kumudi kubwa. Bantu bonsu batangila. Watu wote wenye kuangalia.
kabaini bukola bwako akulato hapakukuwa na nguvu ya kusema. Mefiboshetu ujubwela Mefibosheti anaingia. Biblia tuambane Biblia inasema Daudi ujuambila Mefibosheti anamwambia Mefibosheti kuchinyito ushongope. yo Mefibosheti Wewe Mefibosheti okolia na mesananga utakula kumeza yangu kwa kuja kumesa abantu bonso abato utakula kumeza ya bantu bote. avame mokutwadisha Bela mi kwanza mahubiri anji mubala chapitre wakati nasoma kistari ni mutangila monde actuel naangalia ulimwengu ya hii sasa. bu David mulekele Mefibosheti Kama Daudi akaacha Mefibosheti bwanya yakaja kumesa abantu bakwabo enda kakula kumeza bantu bengine. njinjambilane Nasema nani mwangu bantu bakwabo aba bantu bengine aba bavubo kushebeye Mefibosheti balitafuta kumuua Mefibosheti. bena ma poison Bantu bakwekeya na masumu bavubo kwa empoisonner Mefibosheti balitafuta kumwekea hata kwa Mefibosheti. chini bavubo mushebeye Kwa nini balitafuta kumuua? parce que bavubo mbana Kwani balitafuta kusema bikala babikwabo biweti bingine. il y avait d'autres boîtés ici Kulikuwa biweti bingine hapa mais bango bakota kite lakini bo abakuingi yake. pourquoi seulement lui Kwa nini paka yeye? teleja Sikia muvi mu maisha ajinzambi mu décider wakati Mungu anachukua mipango pour quoi élever muntu kwa kunyanyua mtu. notre Dieu ne demande à personne Mungu wetu ashughulizake mtu. notre Dieu Mungu wetu ne consulte personne ashendake kumuuliza. il est le Dieu souverain Anakuwa Mungu wa juu il kabisa. fait chaque chose bon Anafanya kitu chote à kizuri son temps mu wakati yake. banyuma yakalonda Mefibosheti Banenda kumubeba Mefibosheti. Mefibosheti ujubwela Mefibosheti anaingia. ngambi de eglise na Niliambia kanisa ujusomba kumesa anaikala kumeza. mikolo ya bulema ijibwela mushi mwa mesa Mikulu ya kuvundika ikaingia chini ya meza. faiblesse wa Mefibosheti Udhaifu ya Mefibosheti. mesa Davidi Meza ya Daudi aja sokoka faiblesse wa Mefibosheti ikafuchika. Udhaifu ya Mefibosheti. ava meme kutwadisha disha mujindemo Nami kwanza mahubiri asubuhi ya leo. nzambi wa mubanji mulusa Mungu wa neema yote akwajije la mesa akutandikia meza. wewe musomba kumpala kwa mesa ngasa Kama unaikala mbele ya meza ya neema ujibwakela ni kalasa kakesa unaweza kuwa na marifunzo kidogo mewenza malumanena lakini unafanya mambo mnene. kimwe ukaji wenza to Ana wewe kuna c'est la grâce du Seigneur ni neema ya c'est la Bwana. table du Seigneur Ni meza ya Bwana. kibalukai David duambere Ndio kwa maana Daudi anasema l'Éternel est mon berger kwa milele ni mchungaji je wangu. ne manquerai de rien Sitakosa kitu. le Dieu qui dresse devant moi Mungu anawekaka mbele yangu la table meza en face kwapo. zambu jungimba kishila mesa Mungu ananiwekea meza zana lukuna jamomo kwa adui ngambo ya pili. zambi wajisha mesa Mungu anatandika we meza. mwitabani Kama amen unasema amen muchindemu asubuhi ya leo, zambi akwajishila mesa Mungu akutandikie quelle que meza. soit présence wabena lukuna Ikawa wapo ya badui yako. mesa nzambi Meza ya Mungu katuni mukolu moto kaleke na mukulu. mesa nzambi adini mikolu inayi Meza ya Mungu iko na mikulu nashe ingine. bantu bakosa mukolu Hata batu wanakata mukulu mikolu moja. mikwabu isatwe Mikulu ingine tatu. ibishala yeza Tabakia na chukika. mujindemu Asubuhi ya leo. nashe bantu mbakosa mukolu Hata batu wanakata mukulu mbakosa moja. mujumu umwehela Wanakata kazi moja. mbakosa anjela umwehela Kata njia moja. babloke chibichimu Wanafunga mlango bibi moja. bikwabu Milango ingine ibanga de travailler yaza kuchape kazi. telesha tutwadisha Sikilize tuanza. biblia tuambala Biblia inasema muntu mukwabo mtu mwingine jina jenda jina yake Job. Ayubu. Job signifie Ayubu inafasiria celui qui est haï, ule mwenye kuchukiwa, celui qui est maltraité. ule mtu bana beula banashusha heshima. Kibarukaye Ndio kwa maana umona bantu bari bangatamena wonso mu Bible sauf jina ja Job. utaona bantu beko na beba manjino cha Biblia kutosha jina ya Ayubu. Un jour, Siku moja Bible tuambana Biblia inasema Satan le diable. Shetani, Ouais, mubala mu Job chapitre 1er. kama unasoma Ayubu sura ya kwanza, Bible tuambana Biblia inasema Satan a côté la ka Job en audience. Shetani akaingia katikati ya mkusanyiko. Diable jiji bwele la Job mu audience. Shetani
Shetani akaingia mkusanyiko. Biblia inasema zambi musomba ni bukwa munda bwenda. Mungu anaikana na bantu yake ya ndani. Jabulu jijiji jemprovise. Shetani na yakaringisha. Jabulu jijiji bwelela show. Shetani anaingia Ayubu. Jabulu jijiji jemvite. Shetani aliringisha. Kwa kuambila nsambile. Kwa kumwambia Mungu. Jijijobat. Kile Ayubu. Waluwe wanzambi. Kwali wewe Mungu. Ujumumubenesha. Unamubariki. We mulenga Job. Kama unakuza ayo. Kutendelela tu. Ashitakuomba. Akotika yo. Atakuacha. Ya kudesevoir. Atakosea. Sikia. Atuena tutendelela nzambi anu haji bintu byonsu bienda to. Atuombake Mungu kwali bintu byote binatembea sawa. Kunangi nzambi. Usipende Mungu. Anu haji ni makuta to. Wakati kupala makuta. Kunangi nzambi. Usipende Mungu. Anu haji benito. Wakati unabarikiwa pana. Mimi nasema. Qu'il me bénisse. Anibariki. Qu'il ne me bénisse pas. Ashinibariki pana. Kajibu wa nzambi. Kwa Mungu. Kwa kumulekela. Kwa kumwacha. Katuele tumulekela to. Hatutamwacha. D'après Jabulu. Kupitia Shetani. Anamwambia Mungu. We mulenge bijinabi Job. Kama unagusa tu bile Ayubu eko nabyo. Job nyakuleke. Ayubu atakuacha. Jisambileji Job usambileji. Maombi Ayubu eko naomba. Kakusambila kabili to. Ashitaomba tena. Kujingi moyo weba wajitabusha kubintu bijibimweneka to. Hapana kuweka roho yako ya imani kwa bintu vile bikoonekana hapana. Kujingi moyo weba kumakuta to. Kushiweke moyo yako yote paka kuenda. Chana mubenga makuta to. Shikatale makuta. Chimi ngamba ne. Nasema. Jitabusha jeb. Imani yako. Jisambila jeb. Maombi yako. Nzambi web. Mungu wako. Kikaji makuta to. Ashikwe makuta. Bwalu makuta nduherela. Kwali makuta inakuwa ni mpepo. Lujibu wa kututa. Inezi kupika. Aemo ba. Wakati moja. Kumenga lukututa. Inakatala upika. Malgré tout. Hata yote. Notre Dieu restera toujours Dieu. Ule Mungu wetu atabaki paka Mungu. Lenga bintu byonsu bijina habi. Kuusa bintu byote bile kona abyo. Nyakulekela. Ye atakuacha. Biblia inasema. Jabulu wakalenga bintu. Shetani akakusa bintu. Bivunabi Job. Bile Ayubu alikuwa nabyo. Chapitre premier. Sura yake ya kwanza. 10e chapitre. Sura ya pili. 10e chapitre. Sura ya 10. 20e chapitre. Sura ya 20. 30e chapitre. Sura ya 13. 40e chapitre. Sura ya 40. 41e chapitre. 41. Job waka traverser mambo compliqué. Ayubu akapitia wakati ya magumu. Moyo wa muntu. Maisha ya mtu. Ujini ma chapitre. Iko na masura. Vi web. Maisha yako. Ujini ma chapitre. Unakuwa masura. Peut-être. Sa zingine. Ujimu 35e chapitre. Huko hata sura 35. Vi wa Job. Maisha ya Ayubu. Ufuni 42 chapitre. Alikuwa na masura 40. Mais peut-être weba wewe. Sa zingine yako wewe. Ujini 100 chapitre. Inaweza kuwa hata na masura 100. Nasema tena. Vi wa Job. Maisha ya Ayubu. Ufu composer ni 42 chapitre. Ilikuwa yenye kufanisha na masura kwa 12. Kajuani même. Maisha yangu mimi. Peut-être ujini 200. Sasa zingine inaweza kuwa na 200 ya masura. Job wakamona mal. Ayubu akaonaka mambo. À tel point que unamna kusema na shabalunda ben. Hata warafiki wake Bobu kumulekela. Wakamwachiria. Tele. Sikia. Habuloba. Hapa dunia. Le véritable ami fidèle. Rafiki wa kweli waaminifu. Il n'y a que notre Dieu. Ni paka Mungu wetu. Kimba yeba to. Ana bwanako. L'homme change. Mtu eko anabadilika. D'après des circonstances. Kupitia anwani mandira. Dieu tukuja mariage. Siku ya ndoa. Nuvu bambilangala. Muliambiana. Je suis avec toi. Niko pamoja na wewe. Dans le meilleur et dans le pire. Hata mbizuri hata mbibaya. Cha tukosolo la neba. Kile kitatukatirisha na wewe. Anulufu. Paka kifo. Ça c'est l'homme qui parle. Ule ni mtu eko nasema. Kadate tukwamba kwenye 5 ans. Pakusema tufanye miaka 5. Kwenye 10 ans. Kufanya miaka 10. Mulwendu lwa chibaka. Katika mwendo wa ndoa. Il y a beaucoup de réalités. Kuna kwa ukweli ya mingi. Musala yutu nibateka kumbelu. Mwanajeshi tunaweka kunyumba. Udibu kukudecevoir. Anezi kukukosea. Kujicomploter nyibaji hambelu. Anapatana na bantu ba inje. Bobu kubwela. Banaingia. Kushebe ya boss. Bana uwa mwenye makuta. Uju kwambwila chibuta. Ule eko na kubebesa kosi. Udibu kujicomploter ni bantu papi. Anezi kupatana na bantu babaya.
Mwana mkubwa kwa Afrika du Sud. Mtoto mmoja kwa Afrika du Sud. Papa wenda mumbuka ku Kongo. Babake akatoka ku Kongo. Ni diplomate ja Jama. Na diplomate ya Jama. Utuluka ku Johannesburg. Anashuka Johannesburg. Kayimumanye ni mwane. Ashijua mtoto wake. Ukato bandito. Asha kwa mjambazi. Mubikila mwana mumwambile njindo ni Jama. Akapikia mtoto simu anamwambia inakuwa na Jama. Wewe ujumumanye anglais. Wewe unajua Kiingereza. Unfacilite. Unisaidie. Bwanyi ntuilanga ni preneur. Nipatane na wakunyoza. Basumba Jama. Apate kunyoza Jama. Haji tatu tuluka mu Johannesburg. Wakati baba akashuka Johannesburg. Mwana ukanga tata twenda. Mtoto anaenda kubeba baba yake. Mwana. Ni mtoto wa kuzala. Ujikomploteni ni balunda benda babandi. Anaungana na warafiki yake wajambazi. Bahatukila papa. Wanatokea baba. Banyenga chibuta cha Jama. Bananyanganya sakoshi ya Jama. Mwana weza samblabu bajibo mututa he. Mtoto anafaa kulengama sana yebeko na mpita. Mais en réalité. Lakini mukweli. Mwikala complice. Alikuwa mwenye kupatana. Ni musa kukuambila jija nyuma. Hata kuambia neno ya kiroho. Bantu bonsu badi ba complice mu difficulté chema. Watu wote banaungana mu tatizo yako. Chintu muchanza cha wachendele. Kitu mikono ya wamireli. Muntu wahansha ajibu. Muntu wa chini ya dunia. Kakuchenzela bwaluto. Hata kifashia kitu. Na sha mwana uji mulele. Hata mtoto unazaa. Hawi kaluji muchanza chanza. Kwa mkono ya Mungu. Biblu juambele. Bena lukuna badi bwa kulwa. Munjila umwehela. Kwa njia moja. Mejiba ja kualukila. Wakati ya kuluria. Kaba kualukila munjila umoto. Apataluya njia moja. Dinambani mujindemo. Bantu bonsu badi baji sanyisha. Epote banaunganisha. Balo mumoyiweba. Na kwa maisha yako. Zambi wa makanda. Mungu waweza. Abatangalas. Apate bazambarisha. Mukashi wa Job. Mke wa Ayubu. Uliwambila Job. Anamwambia Ayubu. Ela zambi mulao. Laania Mungu. Ufwa. Ukufwe. Kena wambale. Ashiseme. Ela nzambi mulao. Laanie Mungu. Tufoto. Tukufe hapana. Me muvuji tukwaji. Mimi nilikuwa hapo ile siku. Mumutu wa mukajao. Mumawazo wa ule mke. Uvuke bani Job. Alitafuta Ayubu. Tatweo. Huyu baba. Ukaji munchokesha. Asha kunichokesha. Ukamukulakaji. Asha kuzeka. Afwa. Akufwe. Mpeta koku nouvelle génération de mujou. Nipate kizazi kipya abatu. Quelque part. First flag. Job. Ayubu. Ukavu jene mukajene. Alikuwa anachokesha mke wake. Mumaisha. Kulibikondi bikwabo. Koko mawakati. Hakaji bantu bakutangile. Ile bantu wanakuangalia. Ubajene. Unabachokesha. Mani azalaka kaka boye. Anasema eko. Soke ya boye. Kama anakuwa hivi. Akosenga boye. Atakuwa Je sais quelque chose. Najua kitu kimoja. Mon rédempteur. Mwokozi wangu. Vivant. Anakuwa mzima. Il s'élèvera. Atalamuka. Il s'élèvera. Atalamuka. Les derniers jours. Wa mwisho hata siku ya mwisho. Aningenda ntambakana. Wakati napanda na shuka. Chapitre 42 qui moi je côtoie déjà ton. Sura ya 42 ayaanza. Kujishebe ito. Hapana kujua. Ulibo kujishebe ya mu 40e chapitre. Unaweza kujua mu 40. Kuikake ba manga to. Ushenda tafuta madawa. Ulibo kake ba manga mu 35e chapitre. Unaweza tafuta madawa mu sura ya Ce qui est vrai. Kweli. Alumu du 40e chapitre koko. Paka vile 42e chapitre. 42 sura. Ni kala kabidi koko. Nayo itakuya hapo. Muvi web. Maisha yako. Kuji chapitre. Koko sura. Uju kuimwaji kumona to. Ile ayaona. Hadi 42e chapitre kumbala. Wakati sura 42 inenea. Job uju wakula. Ayubu anasema. Ndi munanga cha kuilu cha Job. Napenda kusema kwa Ayubu. Mu 42e chapitre. Sura ya 42. Job uduambale. Ayubu anasema. Je reconnais. Natambua. Que toi Dieu. Wewe Mungu. Toi Elohim. Wewe Mungu mkubwa. Tu peux tout. Mungu naweza yote. Et que rien. Hakuna. Ne s'oppose à tes pensées. Ule anaweza kupinga mawazo yako. yako. Job doit reconnaître. Ayubu anatambua. 42e chapitre. Musura ya 40. Mais chapitre bikwa bwe. Lakini masura. Moi je cours reconnaître que Dieu. Mungu. Il peut tout. Anaweza yote. Mumoyi web. Mumasha yako. Notre Dieu. Mungu wetu. Il peut tout. Anaweza yote. Dieu est capable de faire tout. Ya kufanya yoyote. Sauf rien. Kutosha hata kitu. Il peut tout. Mungu anaweza yote. Zambi mwabukola. Mungu ni wawezo. Ujibu wa kweza byose. Anaweza kufanya vitu vyote. Bijimuso kweza. Yote bila yanapenda kufanya. Mema ntuno ambilele. Na miambia kazaidi. Abuloba. Hapa dunia. Bwalonu nzambi kayimuita babu wakubwenza to. Mambo paka Mungu akatale kuyitenda. Hakala nzambi muita. Kama Mungu anaitika. Bwakwenza bwalo. Kwa kufanya mambo. Nepa. Mapocha na wewe. Mujam. Vile wiko. Na shabantu bita. Hata batu banaitika.
na shabantu babeni. Acha bantu banakatala. Et souvent, tout le monde l'église. Notre Dieu, il n'est pas le Dieu de la majorité. C'est aussi le Dieu de la minorité. Tu peux être seul, mais avec Dieu. Parce que oui, au Mont Carmel, parce qu'il était seul contre tous. Nashamu église, Nashamu yabaya mujimu, Nashamu famille. Tu es seul, mais en réalité, tu n'es pas seul. Mtu mwingine yako anasema niko peke. Jina na wakunisaidia. Wakati ingine kama babangu alikuwa mzima, hii mambo ya hivi haikupasha ufanisika. Dommage. Papa we bakachena koto. Baba kwa nako tena. Kadi kuri papa mukwabo. Koko baba moja. Utuambulisha bantu bakari bachoka. Anasaidia abantu barabeje kuchoka. Jishadani ja mujindemo. Mabiri yangu asubuhi ya leo. Jinji deje kuji bantu baji retrouver ni bajinka yabo. Na litoko kwa bantu banajiona banakuwa peke. Kwani ni wakukwa kwila to. Hauna na wakukutetea. Zambu tu wakwila bantu. Mungu anatetea kabantu. Uchukoko. Ekwako. Kwani mwajitu kwaji. Kwa ile siku. Joseph mu prison. Yusufu mgereza. Kafunya avocato. Il y avait que le Dieu qui peut tout. Kulikuwa paka Mungu mwezaji yote. Qui pouvait le justifier. Ule anaweza kumtetea. Mufi web. Maisha yako. Que mon Dieu te justifie. Mungu wangu apate kutetea, kupatie sababu. Que mon Dieu te justifie. Mungu wako akupatie sababu. Zambu tu wakwila bantu. Mungu anatetea kabantu. Walwe la meji. Mukajo wa Potifar. Muke ule alikuwa muke wa Potifar. Joseph. Yusufu. Un étranger. Alikuwa mtu mgeni. Un esclave. Alikuwa mtumwa. Il était seul. Alikuwa peke. Kaini muntu wa kumwakwila to. Bila kuwa na mtu wa kumtetea. Et puis ce qui est grave. Na kile kilikuwa kinene. Kavuna shedi muntu wa kumu rendre visite mu prison. Hakukuwa hata na mtu wa kwenda kumuona katika gereza. Des fois. Sasa ingine. Zambu tu itabuje ni manga malu atukwata. Mungu anachikaka mambo ingine ipate kutukamata. Bwana nzambi. Kwa Mungu. Aleja butombe bwana. Aoneshe utukufu wake. Bifubikengana ni visita ya bantu. Ilipendeza mapekuzi ya bantu. Mu prison. Mungereza. Kayika jokuto. Ishikuyeko. Bwana nzambi. Kwa Mungu. A visiter. Apate upekua. Mujindemo. Asubuhi ya leo. Que mon Dieu te visite. Mungu wangu akupekue. Biblia chambala. Biblia inasema. Toi Dieu. We Mungu. Tu peux tout. Unaweza yote. Unastahili kufanya yoyote. Na hakuna kitu kile kinaweza kukupinga. Rien ne peut s'opposer à tes pensées. Hakuna kitu kinaweza kupinga mawazo yako. Eba wewe mesh. Mafikiri yako wewe. Mashilangana. Inachana. Vita mikwabu. Vita ingine. Katwena tuichimuna hanu jibabu nyekanu ibwaku ichimuna to haju shalanka yeba. Kujimvita bikwabu, je me répète. Nasema tena. Hanu jibabu. Wakati tunakuwa bamingi. Kuyuichi munato. Autawale vita. Me hadu shalanka yeba. Wakati unabakia peke. Kujibilota bikwabu. Koko mandoto ingine. Wewe mungachi mwabantu nuku. Kama uko katikati ya bantu. Kuyuchi lota to. Hawezi kulota ile ndoto. Un jour. Siku moja. Jacob. Ayubu. Umbukila kwa Laban. Yakobi anatoka kwa Labani. Bible tuamani Jacob. Biblia inasema Yakobi. Ujuwa anju tumamuka jinibana kumpala. Akatume muke na batoto kumbele. Ujutu mama banju kumpala. Anatuma utajiri yake kumbele. Israel uju shalahani. Israel akabakia kumukongo. Muvi. Mumaisha. Tuila defo kushalanka yetu. Inapendeza tufanye madifunzo ya kubakia peke. Dans des moments difficiles. Mawakati ya magumu. Dans des moments compliqués. Mawakati ya mvuruko. Yekola kape kotika la yomoko. Fanya madifunzo ya kubakia peke. Ambuteyage kayikuto. Mamurorongo ya batu aiko. Israel tumamukashi. Israel anatume muke. Utumabakashi. Anatume wabibi. Utumabana. Anatume watoto. Utumababashi. Anatume watajiri. Ujishajila. Analibakiria. Mujamu. Vile wiko. Ujini milai mikobu ya nzambi. Ni kwata mujimu wanu jitukuju wajishajila. Koko malako ingine ya Mungu. Itachape kazi pake ile siku tabakia peke. Jitukuju wajishajila. Siku ile utanibakiria. Milayai. Ile malako. Ni kwata mujimu. Itavala mwili.
Kama nakataa, Abraham. umuulize Ibrahimu. Tant que Abraham, Wakati Ibrahimu il vivait encore avec Lot, alikuwa anaishi pamoja na il Loti, ne pouvait pas compter les étoiles. hawezi kuhesabia manyota. Il a fallu qu'Abraham Ipendeze Ibrahimu puisse libérer Lot. apate kumtosha Loti. Nasema maisha ya balota walota bonsu baji mwasala bulwenji wote ulianza nabo mwendo baji bakunyema kukimbia bakukimbia baji bakubenga bakukatale akwenda mwamba bipa na amena au sema vizuri ameni. Nzambi mwambi la Abraham, Mungu anamwambia Ibrahimu, va-t'en de ton pays, toka mu nchi yako, de ta patrie. Kizazi kyako. Ki mwambi la Abraham ni akumwambia Ibrahimu, angata Lota, kamata Loti ndakunenda to wende naye hapana wamanja keba anke tuli twendeni banga bantu baji Nzambi kayimutu mona nabuto tunatembea na bantu bengine pamoja bali Mungu ashituone nao moja vile wiko kenzakan angarishisha unji nende huyu niko naye eske Nzambi Mungu mumona nenda ananiona na huyu mtu wewe ndani muntu jinzambi kayimukumona nenda to kama unatembea pamoja na Mungu ule mtu ule Mungu ashituone wabufu bwa kwambuli Isaka mu 2 ans fresh pale unaweza kuchukua Isaka mu miaka 2 ekozwa yoto itakukamata muda mrefu enza fo fanya nguvu eske muju muje ngenzeo kazi inatumika Nzambi mumona Mungu anaiona eske Nzambi mumona mumuju moyo Mungu ananiona mu kazi jipa juju shala mu plan de Dieu wakati unabakia matayarisho ya Mungu et surtout que toi tu es le choix de Dieu na zaidi wewe uko mchaguliwa wa Mungu makambo gotambola mambo itatembea. Ibrahimu hamutu haye kujendela kuliko kulitembelea uju ya kambula mbuteyage anaweza kukamata mororongo mwana wa mwanetu mtoto wa ndugu wangu mwana wa yayanyi mtoto wa dadangu mwana wa masebanyi mtoto wa mjomba mulunda wanyi rafiki yangu ngewanyi huyu ni fulani wangu Ibrahimu ujubweja Lota munjela anaingisha Lota mumwendo mwana mujivi wa Abraham unenga ona vile maisha Ibrahimu inakawia a cause wa presence wa Lot kupitia uwepo wa Lot mujindemo asubuhi ya leo jindomba kujinzambira naomba kwa Mungu we mwikala ni muntu mubi munzu bumwe kama uko na mtu mubaya mu nyumba na shaku yimumwi hatato hata kama mfukushe ajinyemen ule mtu apate kulikimbilia après jisheji kisha mabii wa mwana muntu kulaya kama unaona mtu anakulaka kanu ibata ndato bila kwa kokotana wambari ngai na kei anakwambia mimi shena ngeza muju muto kumusengeleji to bana kumubembea mufacilite umusaji ambula nyichibuta chen amata na sakoshi hajiya wendusha nguluka kata na shamasha waka yango libanda unamutupia yo inje ebisaye bayo umwambie bye bye inshallah kufa nibakie kufa ningamba ni kwa kushala kufa to nasema hutabakia kufa zambu tuambulisha bantu Mungu anasaidia bantu merci Seigneur asante Bwana merci Seigneur asante Jehova shala ni $100 web bakia na 100 kwa ya dola des fois kuinya societo sasa zingine bila kuwa na mtu wa kuchanga naye kuinya societo bila kuwa mtu wa kulichanga naye shalanka yebo bakia peke bani ngakula nimo mwimpudu ngambele ni kuri bantu badi baji monanka yabu mujinde munyu jinka yebo Roho Takatifu nanyambia koko mtu anaona asubuhi ya leo ana wabonu uchilani mwachi wakili analia na kulia wambani ndinka ya unasema niko peke Biblia tuambele Biblia inasema muntu okumai ule mtu kumaji bantu bakobo bufubalo bantu bingine kana kocha baba bambuluisha na bakubasadia kujibabu babantu baba kwata baba ela mujishiba baba wetu jiba jiji mwasha lumuheka wakati malaika anashuka meye kafunka yenda to yeye alikuwa peke kafuni wakumwambulisha to asikuwa na wakumsaidia neba ningele meshine mimi nawazia wikala ni wakumwambulisha kama alikuwa na mtu wa kumsaidia jitu kweji hii siko katu butumuyisha to kupasha kumhubiri kwena mumfato ausikie muntu eyo huyu mtu bikala bamukwata kujibanda kama alimkamataka kwa baba leo katu butumuyisha to atukupasha kumhubiri ubikele ahangila wachi mukwata inapendeza kose mtu wa kumkamata mujindebo asubuhi ya leo bantu bakukukwata bantu bakukamata ukukwambulisha na kukusaidia kabena kuto habana kote mais la main invisible de notre Dieu lakini mkono haionekana ya Mungu wetu
shena ni wanyu muntu Shina na mtu uli bwa kungambulisha ula anaweza kunisaidia. lorsque l'ange descend, Wakati malaika anashuka, lorsque l'ange agite de l'eau, wakati malaika je anatimiza n'ai maji, personne shina na mtu qui peut m'aider. ula anaweza Le kunisaidia. secours de l'homme Lakini msaada ya n'est mtu que vanité. inakuwa ya bure Muvi mu maisha. kutekemenye muntu to Hapana kutumaini kwa ditabusha Mungu. jeba Jones Imani yako yote tekemena zabe weka kitumaini kwa Mungu. tekemena zabe. Weka kitumaini kwa Mungu. Un jour Siku moja haji mutekemena ye ya muntu wa wakati anatumania mtu udi utwilangana ni muntu mukwao anapatana na mtu mwingine mushilangana ni bantu bakwao mwenye kuachana na bantu bingine. aba bantu bakwao bonso aba Hapa bantu bingine bote balela kujumuluma ni mukashi penye kuzala kwa mume na kaji mke. waka mwendeka kujisha badetu kwaji Ula kaonekane kumbirika kayi mulela kujumuluma ni mukashi to. bila kuzala kwa mume na mke. Il ne tenait pas la puissance du Saint-Esprit. Alikuwa mwenye uzaliko kwa uwezo wa Roho Takatifu. Uruke bachini Unataka nini? shena ni wanyu muntu Shina na wangu. uruke ba muntu wabisi Unatafuta mtu wa tela jina. sha Sikia. zambi akwambulisha Mungu akusaidie. cha mushinga mujidebo Ya lazima que sana. mon Dieu puisse renouveler tes pensées Mungu wangu apate kumba mafikiri yako ikuwa mpya. parce qu'il est capable, Wale kwa na mawezaji. il peut tout, Anaweza yote. rien Hakuna ne peut s'opposer. na kiwezi kumpinga. Jitu kwa Yesu juji decide Ile siku Yesu akachukua mipango. wakwamba ni ewe Kwa kusema aba huyu. bantu bonso Aba bantu bote. bafuba bakwati Walikuwa na bakamata. babela mumai Wanabatupa ni mumai. mashika mushiwa Baridi ya kifo. bilamba byabo bibola Mavazi na wa loba. ewe Kwa huyu. comme moi Dieu Mvile mimi. rien ne peut m'opposer à moi. Hakuna kile kinaweza Shana kunipinga. ngambani bwela mumai to Nitasema uingie mumai. alumwabuje Mpaka hapa wiko. kujumuka Badilika. bantu bafuba yeko Watu walikuwa wanaenda wewe huko. Wewe. kujumukila Geukia hapa. nyangambani fi webo Nasema maisha yako. nyabidi bantu benda santa Fashi watu wanatembea. bwakweta $10 Kwa kupata bwakwa sanzubu kwa kujenga. wewe Wewe. kujumukila mwabeyo. Geukia paka hapa. Amen. Job Douambala, Ayubu anasema je reconnais natambua que toi Dieu we Mungu tu peux tout. unaweza yote. Uri bwakwenza byose Unastahili kufanya yote. kakwena chintu Hakuna kitu kiri bwakukutamba weoto kile kinezi kukupita wewe. ikakwena muntu Hakuna mtu. musumena nimbwela mu ma imposition, Mu wiki tutaingia mu mambo ya kufansia kwa nguvu. c'est-à-dire Ni kusema notre Dieu n'a pas des opposants. Mungu wetu ashikalake na wapingaji. Ninkabali tuanjukubala quelque chose. Nataka tusome kitu kimoja. 1 Samuel chapitre 2, Samueli wa kwanza sura yake ya pili. cantique de Maman Anne. Mwimbo ya mama Anne. 1 Samuel chapitre 2. Samueli wa kwanza sura yake ya pili. Pour gagner le temps, je peux commencer à partir du 6e verset. Ndio kama tamuda tanzia kisara yake ya sita. L'Éternel fait mourir. Wa milele eko na uwa. 1 Samuel chapitre 2. Samueli wa kwanza sura yake ya pili. Cantique d'Anne. Mwimbo ya Anne. L'Éternel Wa milele fait mourir eko na uwa. et il fait vivre. Na yeye eko na leta tena uzima. Il fait descendre au séjour des morts Eko na ingisha mufasi ya bafu. et il fait remonter. Na eko na tosha tena bantu mufasi ya bafu. Ana ujua mbele. Ana anasema Zambi juu wekesh. Mungu eko na Il shusha. est aussi le Dieu capable de remonter. Eko tena Mungu aweze jua kutosha tena. Muchindemo. Asubuhi ya leo. Anubuvu muweka. Paka vile unashusha. Mubia makuta. Mubia mijumu. Le même Dieu là. Paka Mungu Il est le Dieu d'aller et retour. Eko Mungu akwenda na kuluria. Il fait encore remonter. Eko na pandisha tena. L'Éternel Wa milele. appauvrit Eko na leta mtu et masikini. il a enrichi. Na anapatia tena mtu utajiri. L'Éternel, Wa milele. il abaisse. Eko na shusha. Et l'Éternel, Na wa milele. il élève encore. Eko na nyanyua tena. De la poussière, Kuvumbi. il retire les pauvres. Eko na tosha wa masikini. Du fumier, Kumpi. il relève les indigents. Kule kumshimoko kumwisho. Eko na tosha wa masikini wa chini kabisa. De la poussière, Kuvumbi. il retire les pauvres. Eko na tosha wa masikini. Ana Ana. hajulela Samuel. Wakati anazala Samueli. Jitu kujidi Ana wambula Samuel. Shiku Ana akachukua Samueli. Biblia tuambale. Biblia inasema Ana ujubanga jimba musambu. anaanza kuimba mwimbo. Ujuambale. Anasema Wachendelela. wa milele. Zambu jini bukola bwa kuwekesha bantu. Mungu
Mungu eko na mawezaji ya kushusha bantu. Zambi kena no zambi utuwekesha bantu. Anapaka Mungu akushusha bantu bure. Zambi utubandisha kabiri bantu. Mungu anapandisha tena bantu. bantu. Ileke la buloji bwa haji umona zambi ubandisha muntu uteka lukinu uteka byakula zambi kena no zambi wachibajichimwa chawekesha to. Walubwenu nenu bene Kristo bachukondo echibinti byo bantu bonsu badi babandishebu manga ha ujini miyambi ha frère ujini bwanga bukola, c'est-à-dire byabimpa byonsu byajabulu bweba wewe ha wikalu woju mukola ni pense ya nshimamilala ya buloji bwa kwenu. Ici nous sommes dans une grande ville. Parmi nos piliers, parmi nos 7 piliers, parmi nos 7 piliers, l'un de nos piliers dit ceci: nous croyons à la bénédiction. Même si tu étais maudit, ce matin je te bénis au nom de Jésus. L'Éternel, notre Dieu, il retire de la poussière kubulaba muntumbu kabulaba Zambia tumbeshebu Zambu jutumbusha mujinde bukubulaba Jisambile chani mema Eglise kikaji wabantu bulabato Zambia banga jinumbusha Beba bana Zambia bumbusha Yeba mijumu Zambia yumbusha. L'Éternel, il fait mourir, il fait vivre. L'Éternel, il appauvrit, il enrichit encore. L'Éternel, il abaisse. L'Éternel, il élève. Sois élevé. La lobby soit élevé. Sois encore élevé. Église, il quand l'église est élevée. Moi tout comme Chabantu va vous rabaisser. Avec Dieu, tout est possible. Rien n'est impossible à notre Dieu. Sois élevé. Merci Seigneur. L'Éternel, il fait rabaisser. Il élève encore. Église achala no wabulabai. Kanisa bakia paka ya mvumbi. Udumwibijile église wabish. Unasobele kanisa ina mwanga. Wansonanyi. Unasobele kanisa maneshi. Udumwibijile fi wabish. Unasobele mashakani. Hari bantu banunka parfait manganyi. Wakati bantu beko na harufu ya malokanto ni lawa. Banunka nuka mbrokonyanyi. Bako paka na harufu ya kamulokoni. Non. Apana. Notre Dieu. Mungu wetu. Il est le Dieu qui abaisse. Il est encore le Dieu qui élève. Moi je crois à l'élévation. Moi je crois à l'élévation. Na shamuchi ndemu. Uju mulota. Muju mwanda muchini. Jimbe nga chilotachi. Ngamba ni zambi wai. Akombulishi. Sois élevé. De la poussière, il retire les pauvres, kuluhishi, kulusera, bunzambi kayimutu amulishi. Parmi malumi mpa wazo tu libanangi la nzambi. Parce que c'est un Dieu capable. Wakumbusha muntu muluhishi. Kumbusha muntu mubulaba. Njimbe nga vi weba. Kashadi vi wabulabato. Un jour, Bible juambale. Yesu funi muyichi mukwawo. Muyichi ao l'appelé par avant. Simon. Yesu dumutangila. Uduambeni monsieur. Désormais, comme na yo, okozalisi susimoto. Na changer comme na yo. On doit t'appeler désormais Pierre. Otikali libanga. Walubwa nyoka yonso. Itu jampish. A partir wale. Wewe. Wachadidibwa. Nijimuyeba.
ishala jibwa beba bana basala mabwa wala bwa kukuti kula chakwa kunikula ufanende upache kufa naye. Chana ngambaji wewe mwina ufanenda to siseme ukufa naye pamoja afa ye akufa wewe ushala wewe bakia na uzima. Ana Maman Nazana biloko ebele. Mama ana eko na dans la poussière kumvumbi il retire les pauvres. Eko na tosha wa maskini. Du fumier il relève. Kushimoko kuchalala eko na Le tosha. Dieu qui relève nos forces Mungu analamushaka tena nguvu yetu pour les faire asseoir joko bikarisha avec le grand. na bantu banene. Nzambi juwangata muntu Mungu eko na tosha muntu musombeshi anamwikarisha. papa mpesha ngwasi Baba unipe kiti. teka ngwasa mwabewe Weka kiti hapa hivi. eva vandawala Ikale pale. muntu mkwabo muhela ya Mtu mwingine wa bupepelo anapanda muntu pale. mususu ya rapide ba Mtu mwingine kwa rakaraka. pour les faire asseoir Jua kumwikarisha avec le grand. pamoja na bantu banene. Sikia. Et il leur donne en partage Na eko na bakabula un trône. ezi. Il leur donne Eko na en bakapatia. partage Eko na bakabula un yote. trône. On n'a pas dit deux trônes. Asikusema maezi. Il y avait ne fût qu'un trône. Kulikuwa ezi moja. Qui me dit Bible moi? Ndio vile Biblia inasema. On a écrit bien un trône. Banaandika On ezi. n'a pas écrit des trônes. Abakusema maezi. Il leur donne Eko na bapatia. en partage Ukukabulana. un trône. Ezi moja. C'est-à-dire quoi c'est? Ezi. Ufuni mwenai. Alikuwa na mwenye nyayo. Pinja nzambi. Sasa Mungu Uju yakangata muntu. anaenda beba mtu. Wambule kwa nshimba. Anambeba kwa shingo. Wambule mukasalu kwa kwa nsombi. Anatosha mtu kumitwaa. Wambule kukuchitolo. Anatosha kubungea. Zambi dula ni bantu. Mungu anakuwa na bale. Udusanga na nkwasa muhele. Anakutesha. Zambi kena wambali. Mweza la nkwasa mukwabuto. Anu nkwasa muhele. Zambi du kusakili. Mungu anakusukuma. Ujuwe impose. Na anaikuisha. Weitabu. Wawichike. Weitabito. Ukatale. Kwanu somba kabidito. Autekala tena. Ningamba ni muchindemo. Nasema asubuhi ya leo. Muti amakuta mulu bombashemo. Kuta pale bombashe. Kwasa wabena bakuta. Esi abatu baba. Que mon Dieu t'impose. Mungu wangu akuingishe. Si tu le crois, Kama unaamini. le bango na kondima, Sema je m'impose. amini niringisha matumishi banene. On n'a pas dit des trônes. Hapa kuseme maenzi. Kwasa ujumwehele. Enzi ni paka moja. Peut-être. Sasa ingine. Kwasa. Ile enzi. Uvuaba enje. Ilikuwa ya wa enje. Kibavuba hana. Ndio balikuwa beka nojisha. Peut-être nkwasa. Sasa ingine ile enzi. Uvuama église amen nambane na mamani kabolo bombashe. Ya manjina sha kujulikana hapa bombashe. Église Sion eba na kite. Kanisa Sauni haikujulikanaje. Église moko terre à terre. Kanisa moja ya chini kanisa. Église ya ba motard. Kanisa watu wakubulula pikipiki. Église sans forme. Kanisa Mais notre Dieu, lakini Mungu wetu il nous impose eko na tuingisha parmi les grands. katika batu. À part l'imposition, notre Dieu prend le même trône là. Eko na kamata Il partage eko na ikabula. à partir de l'Allen Tangia asubuhi ya de leo. Baban. Watoto yako Zambi wa muchoro Mungu wa mbingu a imposé. apate kubaingisha. Oh merci Seigneur. Papa, longola déjà. Tosha. Malunga boy, toko continuer la semaine. Tutaendelesha mu wiki. 2 semaines ngakulepi. Yote anasema Ana mwambula Samuel. Ana anazala Samuel. Uri wimba musinto chimusabu. Ile ni mwimbo eko naimba wakati. Na shaudu mubenga musambu wa Ana. Peut-être. Sasa ingine Uri mubenga musambu wa Ana. unakatala mwimbo ya Ana. Évangile selon Luc. Injili ya Luka Chapitre 2. sura ya pili. À partir du 25e verset. Kuanzia kisera ya 25. Hadi Simeon. Wakati Simeoni Wambula Yesu. anachukua Yesu. Uruamba le Seigneur. Anasema Bwana. Maintenant. Sasa Ce matin. Tu peux laisser ton serviteur. Unaweza kuacha mtumishi wako. S'en aller en paix. Anaenda kwa imani. Wimba musambu. Pija parti buko bo musambu. Kwa shingine ya mwimbo. Kunji shikisha nende. Ndio natamaliza. Simeon juambale. Simeoni anasema. L'enfant Jésus ici. Mtoto Yesu huyu. L'enfant ici. Huyu mtoto. C'est un signe. Anakuwa alama. Qui provoquera la contradiction. Ile itachokoza À upinzani. cause de cet enfant Jésus. Kupitia mtoto Yesu. Plusieurs tomberont. Wamingi watanguka. Ningamba ni wewe. Nasema wewe. Mungu abanyi mishinga. Hivi naza biashara. Bantu bakwabu bakuluka. Watu wengine bapate kuchomba.
muwa bayi karriere vile unaanza kuiba nzambi akulula bantu bako Mungu apate kuangusha watu wengine. ani ngakula Wakati na Simeoni muombula mwana Simeoni anachukua uri mtoto, wamene mwana yo anasema huyu mtoto Satan sait anakuwa alama qui provoquera la contradiction. itachokoza upingadi Plusieurs wa mingi, tomberont bataanguka, bantu bakuluka bantu banachomba, kuri banaanguka bantu bakwabo kwa watu wengine baje bakuluka bataanguka. hanji ntangila television Wakati naangalia luninga leo mpala ya ba ministre batukadi tout monde mauso ya baziri pale tuko naona sasa ba hivi, président ba m'assemblée waziri wa ba gouverneur haba wakafu na aba tunaona leo chef de l'état wale institution yose kajiba fukwabo pale bali kuyaka beko wa bwena kwambali mbena nzambi wa kuluchi Mungu anayangusha nambali anumudi bantu bakulukela mpaka vile watu parmi bantu bajinzambi uzuri katika watu wale Mungu analamusha ani ngakula wakati nasema na shabuloshi bukavu bukukwata hata buloshi kwasha kushika tumwambile ni bena siyona anawaambia watoto wa Sauli tudini mashatu humbwa kuna damu ya ntembo antanke kahumbwa kama wa ntembo na shaba kukangila munzubu hata wanafungia mnyumba banga jenda jijunda hata kunenepa banga jijunda hata kunenepa makuteba junda kuta kunenepa jitabushoje bajijunda muwa junga pinje banga je yemen hata kwa shima nuchuju we yemen kibambazo nekemea churuka kipate kuanguka. cet enfant Jésus Huyu mtoto Yesu c'est un signe anakuwa qui alama provoquera la contradiction. italeta upingadi, Plusieurs wa mingi tomberont. wataanguka. Je vous dis vrai, Na niambia ukweli, bwajitala la jebo wa salama na yako shamu famille we hata mjamaa yako kujimitu ya mata koko babichwa bitaanguka. akwenda mwamba na mereto Au seme amen. bweba wewe Juu yako wewe kujimitu ya mata koko bichwa bitaanguka, bajabantu bakwa banakula watu kaji wengine, wewe lakini wewe mitu nyi mata bichwa vya watu vitaanguka. mwe eglise Ukanisa huo bakengasha bantu bakwa kangasha watu wengine, kaji wewe lakini il wewe y aura des têtes qui doivent tomber. utakuwa bichwa vya watu vitaanguka chini. Esekamyo sokolandela liteya oyo Fasi yote utafuatia hii mahubiri. yebakezana mitwe kokwea Jua kuna kwa bichwa vya watu vile ezana vitaanguka. mitwe kokwea Koko bichwa vya watu vitaanguka. nasha we mubenga Hata unakatala. ndege oza moto wa motema malabo. Mfile uko Mais la Bible dit ceci: Biblia inasema à hivi, cause de toi Israël, kupitia wewe Israeli, à cause de toi Jérusalem, kupitia wewe Yerusalemu, je dois donner notre nation tatoa mataifa à yengine ta place nafasi yako comme rançon. kama sadaka. Mituni mata, Mabichwa ya watu les vitaanguka. têtes vont tomber. Koko bichwa vya watu vile vitaanguka chini. Unabakulisha mijumu yayo Unakuwa kuimarisha makazi yangu. mitiji mata Bichwa vya watu vitaanguka. nasha we mubenga Hata unakatala. mukaji wa Hamani Muka wa amani uliwambila bayenda anaambia Bwana wikala Mordekai kama Mordekai wiji mubunda mfitelo ule unaenda ushambulia mwikala wa Benayuda kama ni mtu wa Ayuda. Zerek moi ta femme Mimi mke wako je te dis ceci nakwambia hivi, hikala Mordekai yeo kama Mordekai muntu wa Benayuda mtu wa Wayuda wikala nyinzambi dubo kwenza byonse kwa na Mungu anastahili le kufanya Dieu qui yote. peut tout Mungu anaweza yote. mobali nanga Bwana yako yebango deja libela jua mkichwa yako okokweya wewe utaanguka paka. mujindebo Asubuhi ya leo tutusambila bantu benda bamata tu kunaomba bantu beko nenda na kuanguka. enza heba fere yeba bwakwenza bwakujishalwe balubanza mekulukuteka mujumu weba kuluseka lwawanyi Wane kazi yako ndio kukurisha batoto wangu, hapana kuweka kazi pembeni yako. bwakumpangisha to Ndio kunizuru kunizuisha, hapana. za bwimpa bwanzambi wabena siyona Buzuri bwa Mungu asauni kachangamu manje tangu nikamwaminia, muntu katumwanji kumuhangisha to hakuna mtu ule anasha kumuzuru. bwimpa bwanzambi Buzuri bwa huyu Mungu, numuhangisha bishi nzambi wa bantu bakanga bibi ye ujikangwini Mungu apatu anafunga milango yanakuwa kulifungulia. nzambi wa muntu wamba nichena mfilama kutato Jehova wenza chikwabo Mtu anasema shitaleta makuta Bwana hani nakula wakati bantu nasema bali bakeba kukuhangisha pale patu wanataka kuenza lunkubu akasejito tufanye hivi ndio kuenza shehe, lunkubu akaba musejito tufanye hivi ndio bashubiri bantu abo pale bantu ni bashana batabakia. Bible tuambale Biblia le inasema premier jour de la semaine siku ya kwanza ya wiki jitu kwachi ile siku kulukita lwa Yesu kaburi ya Yesu bakashala ni bingomba akabakia na munduki yakahangisha ya kuzuru, bateka jibu banaweka rile bambele akobima te anasema shitatoka, akobima te ashitatoka lwebana ngake nakobima kama mimi tatoka alobana akobima ngana kopima.
bakwata bingoma wanakamata mamunduki, bingoma kai mamunduki kai yakahangishi mamunduki ya kuzuru. bamanyi lelo Anasema leo tumona mwabudu hatoka tuone pale atatokea. kadi jiba jijimu hatoka Wakati anatoka bantu boso aba pale bantu bote kimuva to hapa kushiki yake jinshikisha bakwamba na namaliza jua kuri kusema bantu bali bakusombela ne bingoma kuko bantu banakwikalia na munduki kaba musedito bashimue kakulaka shito ashizeke ka voyage to ashifanye safari chantier ujibu bageo hii makazi ya kuyenga na kamushikishe to ashimalize kujenga ndroa yabo ni mapashwa yabo basomba ne bingoma bikale na mamunduki mijitu kujijuha toka lakini siku yanatoka bantu aba pale bantu kaba kumva to abashitashikia nibumva bashala balaba bobu kulukita batashikia banachukia bana mvonu chibingu bingu batashikia malalamiko ukaji muvili asha kufika nyangamba ni chibingu bingu chebo nasema malalamiko chayeba mijimu ya makazi chabeba ya bana batoto yako bakoyoka sango batashikia habari bakoyoka sango batashikia habari bayoka kite sango ke azongi na mboka bayoki sango ke pour le moment le Seigneur est déjà en ville dans la capitale. abakushika yake habari anarudia kumukini ya kwabo, lakini bakashikia habari hapa tunasema Bwana eko mumudi kubwa. Bantu fo bantu bumva chibingu bingu bantu bashala bateke mena bamba di ka songa lumeo bwa pinjeo bwa chingo machitu di bamututa to ebonga bubu bushebe haji bateke mena ba mona 2021 ujika bashala bamba di to bwa bulo shibutu di balo uju shala byanza bito haji bateke mena bumva nzambi wenza chikwabo haji bamba di bwa pinjeo bumva usumba luhango wakati wanabakia beko na chunga huyu munduki mwachini papa telesa mwachini kwa nini? Parce que notre Dieu Kwani Mungu wetu il peut tout anaweza yote et personne hakuna mtu ne peut s'opposer hawezi kunipinga. nenu tusalai twa muchanga Wetu mawaskari twa mbulozi akulala nyamba ni nenu tusalai twa muchanga nenu tusalai twa mchana tujituntekela tujituntekela ni mulubanza ni mulubanza ni mumichimu ni mumichimu ni mufi ni mufi nenu tusalai twa nenu muchanga tusalai twa mchana kwa jik kwa jiki. merci. Asante. Que mon Dieu vous bénisse. Mungu wangu amibariki. Et tu continues au Moussoumali. Tutaendelesha katika wiki. Il peut tout. Élève tes mains droites. Pandisha Dis ensemble avec moi. Sema pamoja na mimi. Je reconnais Seigneur. Je reconnais Seigneur. Que tu peux tout. Que tu peux tout. Imagine kukuru. Simama sasa buima. Tout le temps je crois que tu as 5 minutes seulement. Tunakamata dakika 5 bure. Seigneur, tu peux tout. Bwana unaweza yote. Tu peux même changer de l'eau en vin. Unaweza kubadilisha maji inakuwa vinyo. Seigneur, tu peux tout. Bwana unaweza yote. Avec toi, pamoja na wewe une femme stérile mke mtaza peut enfanter. anaweza kuzala Avec toi. pamoja na wewe. Merci Seigneur. Asante Bwana. Un prisonnier Mtu wa gereza peut devenir un premier ministre. anaweza kuwa waziri wa kwanza. Tu peux tout Seigneur. Unaweza yote Bwana. Un piéton, Mtu un aliyemjua illettré, mtu wa bila demain kufuru avec toi Dieu, pamoja il peut na wewe. devenir un boss. Anaweza kuwa mtu wa makuta. Elle est dans mon souper de mort. Pandisha mikono yote mbili. VIHD Pro